Nii, head kolleegid, aeg on täis. Alustame järjekordset astronoomia seminari. Ja täna räägib meile Tõnu Viik, prantsuse härrasmehe Joseph Nicolas de Lisli elust ja saavutustest. Palun. Aitäh. Head kolleegid, nagu te teate, olen mina viimasel ajal läinud üle igasuguste meeste elulugude rääkimise peale. Selle mehe nime kohtasin ma esimest korda siis, kui ma Struve Kaarega natuke tegelema hakkasin. Ja siis oli juttu sellest, et Struve ei olnud mitte esimene geodeet, kes võttis ette, kes plaanis tegelikult siis sellise suure kaare mõõtmist, vaid enne teda oli tegelenud sellega see sama mees Joseph Nicolas de Lisle ja siis tekis mul huvi, et kes ta ikka selline oli ja mida ta tegi ja tegelikult osutus mees olevat täiesti huvitavaks tegelaseks. Temast elust ja tegevusest tulebki siis juttu. See mees sündis Claude Lilli lasterikkas perekonnas kokku siis 12 last, kahe naisega, nii nagu tallal kombeks oli. Ja isa oli advokaat. Ta sündis või tähendab tegutses kusagil seal Elsassi piirkonnas või Alsass, nagu prantsused seda kutsuvad. Ja aga see advokaadi töö, milleks ta ennast ette valmistas, teda ei rahuldanud ja ta kolis ära Pariisi ning otsustas hakata andma geograafia ja ajaloo tunde. Ja ilmselt see mees oli sündinud pedagoog, sest need osutusid erakordselt populaarseteks, seal käisid väga, väga kuulsad ja jõukad inimesed, nagu näiteks Orlani Herzog Philipp isegi tundi suvi niisugust asjade vastu ja hiljem. Ja osutas ta teene, siis Claude Lille andes talle ühe tsensori ameti. Aga Claude, tähendab siis selle mehe isa, tegeles mitte üksi ainult õpetamisega, vaid ta oli ka uurija. Ta on ilmus üsna mitu selliseid usaldusväärseid töid, nagu näiteks Siiami kuningriigi ajaloost ja ajalooline ja genealoogiline atlas. See oli siis niisugune uhke parukuga mees oli meie kangelase isa. Ja tema esimene abikaasa Marie Madeleine kinkis talle poja, kes sai nimeks Guillaume. Ja millegi pärast ema suri pärast sünnitust ja 1674 oli siis, kui see Claude teist korda abiellus, see kord juba advokaadi tütrega, ma ei tea, kas siis esimene amet ikkagi nagu mõjus natukene. Ja selle nimi oli Nicole Charlotte Millet de la Croyère ja temaga oli siis 11 last. Ja enda hulgas oli kolm poega, kes siis kõik koos selle Guillaume'iga tegelikult läksid Prantsusmaa ja üksiti ka siis maailma ajalukku. Vanim poeg Guillaume sai väga kuulsas kartograafiks. Ta tegelikult oli juba 8-aastaselt koostanud kaarte, mida paljud asjatundjad lausa imetlesid. Ja tegelikult tema jäigi sellises kartograafiks lõpuks saades siis kuninga esimeseks geograafiks, niisugune amet oli siis ka tollal prantslastel olemas või õigemini tema oli siis esimene, kes selle ameti peale sai. Ja Guillaume oli oma selles töös niivõrd hea, sest ta tugines tegelikult niisugustele täiesti tõsiselt võetavatele andmetele. Ta ei teinud nii nagu tollal kombeks oli, et kui mingisugust maanurka geograaf kaardi joonista ei teadnud, siis ta kasutas oma fantaasiat, aga see oli
see ei läinud tegelikusega kokku. Ja Lyon valiti 1702 Pariisi teaduste akadeemiasse, küll mitte täisliikmeks, vaid nendel prantslastel oli oma selline akadeemikute süsteem, kõige madalamal astmel olid siis õpilased või eleev ja nii veidar, kui see ka ei ole, ei olnud ta mitte siis geograafia alal see akadeemiku õpilane, vaid hoopiski astronoomia alal. Nii. Tema tüüks oli ka veel see, et ta pani paika Pariisi meridiaani, muide. Algmeridiaani oli tegelikult defineerinud Louis XIII ja Richelieu 1634. Aastal. Nemad kasutasid siis tolle aega nagu sellise kõige tuntuma maa läänepoolset osas oli Kanaari saartel oli see El Hierro saare lääne tippu läbiva meridiaani. Aga 1695 kui määrati Pariisi geograafiline pikkus selle 20,5 kraadi, see oli siis sellest järrast idapoole, siis otsustas Guillaume defineerida selle hoopis algmeridiaanina ja ümardas selle tulemuse 20 kraadiks. Noh, ma ei tea, see on kokkuleppeline värk, eks ole, kui ta üks kõik kuidas defineerid. Ja see jäi jõusse siis kuni 1884, mil Greenwichi meridiaan võeti aluseks. Prantslased muidugi seda Greenwichi meridiaani alguses ei tunnistanud, nii nagu neil ikka käib see asi. Ja alles 1911. Aastal nad siis lõpuks andsid alla ja võtsid ka Greenwichi meridiaani kasutusele. Nii. Nüüd siin on üks näide Delilli koostatud Ameerika kaardist. Nagu te näete, see Ameerika lääneosa on teada, keskosas aga pole midagi valge. Ma seal läbi uurimata tollal. Ja noh, peab ütlema, et see meie, kes me nüüd teame täpselt kaarte, ütleme kohe selgest ära, et see on Põhja-Ameerika. Nii täpne ta siiski on. Nii, nüüd teine poeg, Claude'i teine poeg Simon de Lille-Terissé pühendas ennast ajaloole, saades ajaloo õpetajaks ja kirjutas ka palju igasugust ajaloolisi uurimusi. Ja aitas ka tegelikult seda isa raamatut lõpule viies oli üleüldis ajaloo lühikursus seitsmes köites muide. Ja tema nime küll seal nendes köidetes kusagile leia, aga selge on ka see, et ega see muidu ei oleks ilmunud, kui ta poleks oma kätt külge pannud. 1726 surid nii Simon kui ka Guillaume. Ja neljandast vennast, kes on võib-olla vähem kuulsam, Louis de la Croyeeris saab öelda nii palju, et ta valmistus preestri karjääriks. Preestrit temast ei saanud. Isa saatis ta Kanadasse, kus ta teenis sõjaväes 17 aastat. Siis tuli tagasi Pariisi ja hakkas astronoomiaga tegelema. Nagu näete, huvitav eriala on see astronoomia. Küll advokaadid ja küll igasugused juristid ja samuti ka sõjaväelased järsku leiavad, et astronoomia on ikka väga hea asi. Ja 1725 sai ta arvatavasti siis oma kuulsate vendade abil ka Pariisi Akadeemia adjunktiks. Adjunkt oli siis see järgmine aste leevist, aga eleev kaotati ära teatud ajal, nii et kõige madalamaks heiki siis see adjunkt. Nii et sellel ajal oli siis Pariisi Teaduste Akadeemias 3 de Lille. See ütleb ka ju midagi. Aga nüüd tegelikult see oli perekonnakirjeldus, aga nüüd hakkame rääkima päriselt siis sellest meie kangelasest, Josef Nikolaast. Ma hakkan teda nimetama edaspidi de Lille lühidalt. De Lille see tähendas prantsuse keeles selle saarelt pärit või midagi taolist. Ja tema sündis Pariisis 4. aprilli 1688. Algariduse sai isa käel, hiljem õppis ta Mazarini kolledžis. Ja aga kuna perekond jõukas ei olnud, siis ta pidi sealt lahkuma, et hakata ise endale leiba teenima. Ja
1706. aasta 12. mail. Võite rehtada mitu aastat, enam-vähem täis aastat tagasi see oli. Oli väikse varjutus ja see rabas Delilli niivõrd, et ta otsustas saada astronoomiks. Ja hakkas õppima matemaatikat, mehaanikat ja fortifikatsiooni. Milleks ta seda fortifikatsiooni vajaleks, võt sellest ma aru ei saa. Aga noh, nii, aga nüüd tuleks ikkagi seda Josef Nikolaa ka näidata. No see on juba ta ilisema seas tõenäoliselt, see pilt on tehtud tõenäoliselt siis, kui ta oli Peterburi akadeemias, aga sinna me veel jõuame. Ja nii. See hakkas tegelema ja see sama see matemaatika, mehaanika ja fortifikatsiooniga tegelemine leiba lauale ei toonud. Delille hakkas tegelema joonestamisega, kuna oli kuulda, et Martiniki saarel on maamõõtja koht, Prii. Ja aga nagu sageli elus juhtub, oli see koht juba siis võetud, kui Delillel kursused läbi said. Kasu sellest muidugi tal ikkagi edaspidiseks oli. Nii, 1708 hakkas siis Delille külastama Pariisi observatooriumi ja hakkas seal tegema rehkendusi Joseph Lietot käe all. Ja lõpuks õnnestus tal saada ruum Luksemburi palee kuplis, et nii näeb see palee siis välja, kus omal ajal Delille töötas. Ja vaatlusriistud on suurt ei olnud, ta ise proovis neid teha, aga noh, nendest need ei olnud nii täpselt, nagu tarvis oleks olnud ja raha tal ka ei olnud, et oleks korralik osta. Aga siis ta tegeles rehkendamisega ja lugemisega. Ja siis 1714 nimelt ta oli ikkagi niivõrd endale nime teinud, et ta nimetati Pariisi akadeemia nimetas ta siis õpilaseks akadeemik Giacomo Filippo Maraldi juurde, see mees oli endale nime teinud. Ja siis ta töötab päris nii tugevalt, teeb palju vaatlusi, kirjutab aruandeid, koostab teadusartikleid, vaatab Veenuse kattumisi kuuga, vaatleb Jupiteri ja selle kuid, mis tollal oli võrdlemisi moodne asi. Ja tegi väga olulise järelduse oma vaatlustest, et kuul atmosfääri ei ole. Nii. 1716 saab Delille siis adjunktiks Pariisi akadeemias astronoomialal. Ja aga see ikkagi tema materiaalset olukorda eriti paranda ja ta hakkab nagu paljud teised astronoomid tegelema astroloogiaga, horoskoopide koostamisega. Võib-olla oleks meil ka nüüd vaja selle asjaga tõsisemalt tegelema hakata. Ja ta tegi näiteks arvutusi Graht Boulanviere. See mees oli väga rahul ja paljud tema ennustused läksid täppi. Noh, arvatavasti ikka see juhuslikkuse printsiibil. Kuigi jah, Delille ise seda tööd tegi, aga ta seda põlgas, nagu ta ise kirjutas. Nii. Nüüd 1719 jasku ta haigestus ja selle ajal siis eriti midagi teha ei olnud, kui mõelda ja lugeda ja ta võttis ette suure projekti, tähendab, see oli, noh, nagu meil praegu me kirjutame projekte, temal oli ka suur projekt. Ta tahtis kirjutada raamatu ja raamatude tsükli traktaat astronoomias, mis on eksponeeritud ajalooliselt ja tõestatud vaatlustega. Kõigepealt ta tahtis siis tahtsin ka näidata ühte pilti teaduste akadeemia elust. See on küll natuke varem, oluliselt palju varem, kui see on siis päikesekuninga ajal. Aga noh, siis võite näha, kuidas tol ajal see akadeemia töö käis. Nii. Ja ta kavatses alustada seda suurt raamatut siis ülevaatega kõige sellest, mis astronoomi alal on tehtud.
ja kirjeldada kõiki meetodeid. Eesmärk oli tal siis see, et täpselt teada saada, mis veel tegemata on, mis on meil veel teadmata, et siis sellel alal tegutsema hakata. Noh, mõte muidugi täiesti õige. Korda kogus endale suure raamatukogu, seal oli väga palju teoseid. Tycho Brahe oli seal esitatud, Kopernik ja Kepler, aga samuti ka missionäride toodud raamatud Hiinast ja Persiast. Nii et, aga ta sai õige pea aru, et see projekt, mille ta ette võttis üksinda, käib tal üle jõu ja oleks tarvis teisi teadlasi selle rühmaga liita, kuid Prantsusmaalt tal neid ei õnnestunud leida. Ta kirjutas, et tema kolleegid tegutsevad ainult enda kuulsuse nimel ja ei taha seda mitte kellegagi jagada. Selleks aegs oli Delil juba 33-aastane, kuid tal ei olnud perspektiivi edasiseks eluks. Ja ta tegi veel ühe katse Prantsusmaal kanda kinnitada, see oli 1712. Kui Bordeaux moodustati teaduse kirjanduse kunstide akadeemia, Delil pöördus projektiga nende poole, kuid Bordeaux akadeemial raha ei olnud ja talle öeldi ära. Siis võttis või tegi tegelikult Delil oma elus täieliku kanna pöörde. Võiks öelda isegi, et peaaegu 360 kraadi. Ta pöördus Peeter esimese poole. Kes tolle ajal oli Prantsusmaal külas. Ja pärast seda muidugi, kui tema vend Guillaume oli Peetriga kohtunud ja oma venda soovitanud, sest Peeter esimesel oli plaanis rajada Peeterburgi akadeemia, teaduste akadeemia ja ta tahtis sinna koondada kõiki selliseid häid teadlasi. Kokku ja Guillaume ilmselt oma venda soovitas. Ja selle peale koostas siis Delil sellise pika ettekande astronoomiliste vaatluste ja geomeetriliste mõõtmiste kohta, mida kõik Venemaal oleks vaja teha. Ja ettekanne ei ole säilinud, aga tegelikult teatakse tema sisust üht-teist, kuna Delil kirjutas sellest ka tsaari ihuarstile Laurentius Blumentrostile. Vahepeal ma näitan teile Peeter esimest, kui olete ära unustanud selle kuulsa mehe. Ja siis ka näitan seda tsaari ihuarsti Laurentius Blumentrosti, kes muide oli esimene Peeterburi teaduste akadeemia president. Nii et sõlda kuulsate inimeste lähedal viibimine teine kord võib olla osutuda kasulikuks. Nii. Delil pidas oma selles ettekandes saarele kõige olulisemaks algmeridiaani mõõtmist või noh, mingisuguse meridiaani mõõtmist, no ilmselt sellist, mis läbib Peeterburi, selle juurde me pöördume ka veel tagasi. Ja Delil loomulikult ütles, et see on väga oluline selleks, et määrata täpselt maa kuju, aga üksiti ka rõhutas, et selline meridiaani mõõtmine annaks meile täpseid merekaarte ja ma usun, et see mõjus Peetrile palju rohkem kui see, milline maa kuju on. Nii, ja ettekandes oli juttu ka Venemaa täpse geograafilise kaardi koostamisest ja samuti koordinaatide määramisest. Ja samuti pakkus ta ka väljas idee, et mõõta kuu kaugust Peeterburis ja üks punkt Peeterburis ja teine siis Lõuna-Aafrikas, et see baas oleks võimalikult pikem. Nii, nüüd, kui siis Peeterburi teaduste akadeemia ilisem pikaajaline sekretär Johann Daniel Schumacher, aga mitte see Schumacher, kellest ma teile mõni aeg tagasi rääkisin, üks teine mees. Tema läks 1721 Pariisi, siis oli tal sellelt Laurentiuselt kaasas volitus,
et teil ei kutsuda Peterburi akadeemias astronoomiks. Ja Lill võttis muidugi suure heameelega selle kutse vastu, kuid ei hakanud kiirustama millegi pärast. Aga kirjutas Blumentrostile pika kirja, kus väitis, et tema on täiesti õige mees selle kohale, kuna tema on väga võimekas, töötahteline ja märkis muu seas ära ka, et kõikidest astronoomidest võibolla Keplerit saaks temaga võrrelda. Teised on jäävad nagu maha ja teisi ei olegi nagu olemas. Ja kirjas ta palus ka võimalust, et ta võtaks kaasa, saaks kaasa võtta oma raamatukogu, milles olid tema enda koostatud 15 köidet astronoomilisi vaatlusi. Ja aga tsaar sellele kirjale ei vastanud sellepärast, et tal oli muudki teha, ta sõdis pärslastega parasjagu. Nii et alles 1724 võttis senat vastu otsuse luua akadeemia, aga selleks aegs oli Peeter juba surnud. Ja ühesõnaga see De Lilli Venemaale minek viibis ja viibis, aga mees ei kaotanud aega, vaid ta luges kõike võimalike raamatuid Venema kohta, tegeles vaatlustega ja avaldas ka need vaatluste tulemusi. 1724 käis ta vahepeal ka ära Inglismaal ja jättis seal selle kuninglikule seltsile nii hea mulje, et ta valiti ka seltsi liikmeks. Ta kohtus Isaac Newtoniga, Edmund Halliga ja Halli kinkis talle päikese ja kuu ja planeetide tabelid, mis tegelikult laialt tuntuks sai alles 25 aastat hiljem, nii et üsna pikka aega oli Delil sellise hindamatu aarde kasutaja, lisaks siis inglastele muidugi. 1724 keskel siiski jõuab Delilli Vene saadiku Boris Kurakini kaudu tingimused, või tähendab, ta teatab Delil oma tingimused lepingu sõlmimiseks. Ta peab saama õiguse kaasa võtama noorem vend Louis ja astronoomiliste instrumentide remontimiseks ka mehaaniku Pierre Vignoni. Lisaks sellele peab tema saama 17 000 liivrit sõidukuludeks ja instrumentide ostuks ning akadeemias peab tema palk olema 12 000 liivrit aastas. Louis peab see palk olema 6 000 liivrit, kuna see on väiksema kaliibriga mees, ja Mignoni 4 000 liivrit. Ja need tingimused võetigi vastu. Näete, kuidas vanasti asjad käisid. Nii, nüüd aga, nagu ma ütlesin, Peeter esimene suri ja De Lill hakkas kindlustama oma tagalad kuningas Louis 15. Juures, no et igaks juhuks, kui Venema tagareb oma kutsest pärast Peetri surma, et seal siis ei jääks ilma iga hoopiski töötuks, vaid tal oleks ikkagi see Pariisi akadeemias koht. Seda tale lubati, aga Venemalt tuli ka teada, et Katariina esimene jätab kõik lepped jõusse. Nii et Lill kirjutas lepingul alla 9. augustil 1725, mis kohustas teda töötama Peterburi akadeemias 4 aastat, aga ta jäi Venemale 29 aastaks. 4 kuud rändas siis see mees Venemale. Sa nüüd siis edasi ei jää. Ma ei liigu siia poole ka sinna poole. Tal on see hoopis. Hoopis. Läks selle teise. Vahepeal heitame Peterburi teaduste akadeemia pildi. Miks ta siis 4 kuud sõitis seda maad, mis tollaeks, isegi tollaeks, et sõiduvahendit ka oli liiga pikk? Ta nimelt külastas kõiki neid Euroopa tippastronoome, kelle juures tee läbi viis, ja peale selle veel ta määras 3 punkti geograafilised koordinaadid astronoomiliste vaatluste teel. Ja need olid siis Rotensteini külas Tübingenis, Berliinis ja Tartus muide, Tartu kaudu.
aga rohkem ta neid määrata ei saanud, silm oli pidevalt kehv ja ilm pilves. Gdanskis peatus ta Jan Heveliuse pärijate juures ja ostis ära kõik tema käsikirjad. Nii et ka seal hulgas 18 köitelise kirjavahetuse, mida Hevelius oli pidanud paljud Euroopa teadlastega. Nii. Nii et linn jõudis Peterburgi 22. veebruaril 1726 ja alustas vaatlusi alguses kindral leitnant Matjuškini majas, hiljem Vassilisaarel kunstkaamera lähedal. Pärast kunstkaamera valmimist sai ta sinna endale ka korteri elamiseks. Ta võttis väga aktiivselt osa selles sinase hoone ehitamises, sest üks Itaalia arhitekt Gaetano Chiaveri oli koostanud projekti, aga sellega ei olnud Delil sugugi mitte rahul. Ta koostas ise observatooriumi uue projekti ja selle järgi see kolmekorrusene observatoorium ehitatigi, mida me siin selle keskel kuna keskel näeme. Aparatuur hangiti koha peal, suurem osa sellest tuli Mereakadeemiast ja Peeter esimese kabinetist. Peeter oli ka korrenud neid astronoomilise vaatlusriistu. Nii. 1732 ehitas Delille elavhõbe termomeetri, mis oli Venemaal kasutusel peaaegu 300 aastat. Oli Delille termomeeter, see oli nullpunkt, oli tal siis keevas vees ja jääs olemistemperatuur oli 150. Ka seal oli, see vahemik oli jagatud umbes nii keskelt läbi 2500 osaks ja ei vabandust, mitte 300, vaid 100 aastat, aga ikkagi väga pikka aega. Ja 1735 võttis Delille kasutusele huvitava seda meetodi selleks, et teatada Peterburgi elanikele täpset aega. Kell 12 pidi siis Narõškini bastionil Peeter Pauli kirikus kõlama kahuri pauk, mille järgi kõik Peterburgi elanikud panid oma kellad õigeks. See oli tegelikult siis ajateenistuse sisseseadmine Venemaal. See Need paugud kõlasid kuni 1938. aastani, aga siis Stalinile enam ei meeldinud need, ta keelas nad ära, aga kui ta oli surnud, siis 1957 alustati uuesti ja siia maani paugutatakse. See on siis, kui üle jõe vaadad seda Peeter Pauli kindlust ja see konkreetselt on siis see Narõškini bastion. Narõškin, ma vaatasin, kes see tegelane on. Natalia Narõškina muide oli Peeter esimese ema, et sellest vürsti soost on, kuulsast vürsti soost on nimetatud see, selle nimega bastion. 1737 alustas Delille siis väga tõsist projekti. Ta, kui ta koostas Venema kaarti, siis ta sai aru, et neid olemus olevaid kaarte, mis on üks, tegi ühes kohas ja teises kohas, et ei, ole, ei õnnestu mitte kuidagi moodi ühte liita üheks ja ta töötas välja detailse projekti, kuidas viia läbi triangulatsiooni, triangulatsioon nii mööda nii meridiaane kui ka paralleele ja just seda projekti pidaski Struve ja Delille kõige suuremaks teeneks üldse. Seda tööd tuli kusagilt alustada ja selleks valis siis Delille Baltimaad. Kuna no, siin oli see, ta oli piiri äärne, esiteks selleks sai rohki kergemini raha ja teiseks oli siin ka asustus palju tihedam. Ja projekt nägi ette erinevate mõõtude ja mõõteriistade võrdlust, ühe tüübiliste instrumentide kasutamist ja kvalifitseeritud vaatlejate ette valmistamist. Tegelikult täiesti õiged sammud, kui niisugune projekt ette võtta. Ja projekt pidi aitama kaasa ka maa koju määramisele. Töö alustuseks mõõdeti 1737 kevadel arssina pikkust prantsuse ja inglise tollides. Prantsuse toll on, vaid inglise toll on 25,4 mm, kui me kõik teame, üks prantsuse toll ehk buss
on buss mitte palataliseeritud, on 27,07 millimeetrit. Ja sellel järgnes umbes 20 kilomeetrilise baasjoone mõõtmine Soome lahe jääl. Jääl, nagu te näete, seda kordas ka Iljem Struve, kui ta Liivimaa triangulatsiooni tegi, tema mõõtis Võrtsjärve jääl. Ja see oli siis Peterhofi ja Redusaari vahel. Redusaar on see sama Kotlin, mida, no tähendab saar, mida venelased kutsud Kotliniks ja millel ka Kroonlinn asub. Redusaar, see pidi olema ingeri keeles pori või muda saar. Redu pidi tähendama seda. Ja edasised plaanid nägid ette ühendada triangulatsioonidel Kroonlinn, astronoomia observatoorium Peterburis ja Tudorhof. Tudorhof on Tudorhofi künkad on siis, jäävad kusagil sellest pulkavast läände, nii et sinna kanti. Ja eridiaani kaare pikendamisel oli ka mõeldud, aga millegi pärast, ja seda ma teada ei saanudki, kuid ma püüdsin uurida igalt poolt, see töö jäi pooleli. Iljem tegi Delil veel ühe uue katse, kaks aastat iljem, kuid ka see ebaõnnestus. Delilli õpilased määrasid küll terve hulga Baltima punktide koordinaat, nagu Tallinn, Narva, Riia ja Kalana Hiiumaal. Kalana, teate, kus on Kalana? Kalana küla on selle Ristna poolsaare lõuna osas. Õigus, õigus. No, ja 1745 avaldas ta Vene impeeriumi atlase, on nende tööde kokkuvõtte olemas ja geograafilised kaardid on esitatud Delilli projektsioonis, mis on tegelikult kooneline ekvidistantne projektsioon, kuid mitte päris, sest tema need meridiaanid ühte punkti kokku ei jookse. Nii. Kõige nende tööde kõrval pööras Delilli väga suurt tähelepanu Vene astronoomide ja geodeetide kasvatamisel. Ta juba akadeemia esimestel aastatel tuli välja sellise jälle projektiga, tuleks öelda, milles lubas astronoomia alal välja õpetada noori vene inimesi. Neid aga ei olnudki üldse. Enda noori inimesi muidugi oli küll, aga selliseid, kui tuleks saanud ette valmistada, ei olnud. Delilli joole alla anti kaks magistrit välismaalast, Maier ja Kraft. Kummastki astronoomi ei saanud, Maier suri. Ja Kraft hakkas tegelema eksperimentaalfüüsikaga, saades hiljem ka akadeemikuks, nii et selles mõttes kuulus õpilane. Enne seda, kui ta kuulsaks füüsikus, sai koostas ta kalendrid muide. Ja Lille oli suur populaarisaator, avaldas neid mitmed artikled astronoomia kohta Peterburi teataja lisades. Mis keeles toimus see? See üldse seda ma ei oskagi sul öelda. No kogu vene aadel rääkis ju prantsuse keelt. Prantsuse keelt rääkis see poolt mingi probleem tõepoolest, aga seal oli ka sakslasi väga palju sees, nii et see ei ole sugugi selge. Ma ei tea, ma ei oska öelda. Ja 1731 sai Delilli endale uue õpilase Christian Nikolaus Winsheimi, kes tegeles seal matemaatika õpetamisega. Ja kuna ta seda matemaatikat juba hästi tundis, siis ta sai üsna peatselt Peterburi akadeemia adjunktiks. Nii. Sama aasta juunis siis palus Delilli endale veel mõned vene rahvusest tudengid, kuid palve suunas ta mitte seekord akadeemia, sest tal oli selge, et akadeemia kaudu asjaajamine sumbub, vaid andis admiraliteedi kolleegiumis ja seal olid sõjamehed, eks ole, ja neid juba nalja ja mõistud, et kui ikka vaja on, siis oli vaja ja nii ka juhtus. Delilli sai kaks õpilast, Krasilnikov ja Popovi. Nendega ta tegeles kaks aastat. Jälle juhtus kurb lugu, et Popov suri 4 aasta pärast. Aga Krasilnikov sai kuulsaks vene astronoomiks, kes muu hulgas määras Venemaa ulatusega Kamtšatkast kuni Hiiumaani. Hiiumaa kaasarvatud muidugi. Eks siis selle juures vaid ainult 5 kaareminutit, mis ei ole kuigi palju. Nii. 1732 palus ta jälle senatilt õpilasi ja sai 28 õpilast. Nende 8 saadeti kohe geodeetilistele töödele
Velike Luuk ja Pihkva kubermangudesse ülejäänud 20 kohta teatakse vähe, väga vähe. Kuhu nad kadusid, keegi täpselt ei tea, nii palju on teada, et kolm neist olid, võtsid osa teisest Kamtšatka ekspeditsioonist. 1727. Aastast peale töötas siis Delilli vend Louis ka akadeemias astronoomiaprofessorina. Ta ei olnud päris nii usaldusväärne tegelane, aga ta saadeti ikkagi Arhangelski kubermangu ja Koola poolsaarele linnade geograafilisi koordinaate määrama ja sekundpendli pikkust määrama ja refraktsiooni mõõtma. Tulemused avaldati ka 5 aastat hiljem, kuid koordinaadid olid niivõrd halvasti määratud, et kogu töö tuli uuesti teha. 1733 võttis saarivalitsus ette siis selle, nii ma juba mainisin, teise Kamtšatka ekspeditsiooni, mille kohta öeldakse, et see oli suurim selline geograafiline ekspeditsioon üleüldse, mis maa peal on tehtud. Ja selle eesmärgiks oli kaardistada Siberi rannik ja osaliselt ka Põhja-Ameerika rannik. Senat ja admiraliteedi kolleegium määrasid sinna teiste teadlaste kõrval astronoomid Louis Delilli, Rasilnikovi, Popovi, geodeedid Ivanovi, Ušakovi ja Tšeekini. Alaska oli siis Venemaa maja. Siis oli Venemaa maja veel, jah. Ja see ekspeditsioon oli siis Beringi juhtimisel ja Bering kasutas neid kaarte, mida Delill oli koostanud. Et selle koha pealt tuleb öelda, et noh, see on väga tõsine tegevus. Ainult, et selle ekspeditsiooni käigus Alaska rannikul uppus see Delilli vend Louis 1741. Aastal. Ja ei osanud siis koordinaate mõõta ja võib-olla ei osanud ujuda ka. Kuu ja komeetide liikumise uurimisega tegeles ka Delill. Ja mõned arvavad, et Delill oligi see mees, kes suunas Euleri huvi ja astronoomiale poole. Ja siin te näete seda Šveitsi suur meest, kes väga suure osa oma elust veetis Peterburi akadeemias. Ja huvitava märkida 1742. ja 1744. Aastal ilmunud töödes komeetide liikumise kohta kritiseerib Delill väga ägedalt Cassinit, sest see pidas ikka kinni sellest Descartesi keerise teooriast gravitatsiooni seletamisel. Ja kiidab samal ajal Nicolas Louis Lacaille ja Pierre Bouguer, kes kasutasid juba Newtoni gravitatsiooni teooriat. Aga 1742. Aasta komeedi orbiidi arvutamisega jäi ta hätta ja pöörduski Euleri poole. Ja Euler reageeris kiiresti ja esitas kähkumeetodi 3 orbiidi punkti järgi, siis orbiidi määramise kohta. Ja kuna Euler edaspidi tegeles ka nende komeetide orbiitide rehkendamisega ja tema meetodi täpsus ja edu sundisid lõpuks siis seda sama Cassinit loobuma Descartesi keerise teooriast. See keerise teooria tegelikult ei seletanud mitte midagi, see oli selline üldine jutt ainult, aga Newtonil olid ikkagi valemid, mis on juba muidugi kõva sõna. Nii. Delill jätkas oma tööd Venemaal kuni 1747. Aastani, siis ta pöördus rikka mehena tagasi Prantsusmaale, jätkas tööd kuninglikus kolledžis, kuhu ta oli juba enne Venemaale tulekut ameti saanud, ja tegi vaatlusi Hotel Clunys. Selline koht, ma ei tea, ta hotell ta tegelikult ei olnud, lihtsalt selline loss kutsuti teda hotelliks. Ja sinna ehitas ta ka observatooriumi, näete, seal see observatoorium paistab. Ja seda hoonet enam ei ole säilinud, küll säilunud, aga sellest töötas ka muide Messier. Nii et niisugused kuulsad mehed. Delill vaatles päikse varjutust 1748, kuu varjutust 1750,
Merkuuri üleminekud päikese ketas 1756 ja Halli komeedi 1758. See oli ka siis palja silmaga nähtav. Seda komeeti otsis Messier ka järgmisel aastal ja Delambre kirjutas, et ta tahtis kangesti seda komeeti esimesena näha. Aga kuna oli kuulda, et Messier seda otsib, siis tema ei hakkanud sellega tegelemegi. Nii et niisugused gentlemanid olid tollal, et kui nad kuulsid, et keegi mingisugused probleemiga tegeleb, siis hoiti sellest eemale. Noh, natuke naljakas. Aga selle komeedi ilmumise kohta, siis selle sama Halli komeedi ilmumise kohta kirjutab Delil, et on väga imelik, et selle avastas talupoeg Johann Georg Palitsch palja silmaga vaadeldes. Tegelikult on see täiesti tühi jutt. Esiteks ei olnud tegemist talupoega ja teiseks ka mitte palja silmaga. Nagu ikkagi niisugustel juhtuda. Nagu Ampertsu Männiga. Nii nagu Ampertsu Männiga täpselt. Cambridge'i ülikooli mees William Lynn on näidanud, et see väide ei pea paika või kumbki neist väidetest ei pea paika, sest talupoeg oli Palitsvaid pärit olnud. Ta oli õppinud astronoomiat ja ladina keelt rajanud botaanika aia raamatukogu, kus oli 3518 köidet, soliidne. Rajanud ka laboratooriumi ja muuseumi. Ja Halli komeedi avastamises kasutas ta täiesti hea teleskoopi. Nii et Delil oleks pead kontrollima seda, mida ta rääkis. Joseph Nicolas Delil suri 12. septembril 1768. See on siis nüüd 80-aastasena. Juba 1763 oli ta taandunud avalikust elust Abbé Saint-Genevieve'i kloostrisse Pariisis. Nii nägi see maja välja omal ajal siis, kui sinna Delil elama läks. Tal peret ei olnud siis või? Ma ei leidnud mitte kusagilt, mitte mingisugust märki tema perekohta, kuigi need allikad, mida ma uurisin, oleks võinud olla nii põhjalikud küll, et sellest juttu oleks olnud, aga mitte midagi ma leidnud. Nii et kui nüüd kokku võtta, siis selline oli mehe elu, keda oli tunnustanud Pariisi akadeemia, Peterburi akadeemia, Rootsi kuninglik akadeemia, Londoni kuninglik selts, kes kõik olid selle mehe oma liikmeks valinud. Teda jäädakse astronoomide hulgas hindama peamiselt kui päikese kauguse määramise Halli meetodi modifitseerijad ja geograafide hulgas kui Venema Atlase ja Vaikse ookeani põhjaranniku kaardi koostajad, mida Vitus Peerik kasutas. Venema mäletab teda kui Peterburi akadeemia esimest astronoomi ja observatooriumi rajajat. Kui ma ajasin kokku kirjandust selle mehe elu kohta, siis üks oluline allikas oli muidugi Venema teaduste akadeemia ajaloo esimene köide. Ja nii veider kui see ei ole, aga seal tuli välja ka see spionomaania, sest siis selle Delilli kohta käiva artikli lõpp oli niisugune, et mees oli kahtlemata andekas kuulus ja tegi väga palju ühed Venemaale, kuid ta ikkagi andis väga palju selliseid geograafilisi andmeid prantslastele ka üle. Et palju informatsiooni Venemaa geograafia kohta. Nii, sellega ongi mu ettekanne läbi. Aitäh kuulamast. Nii, kas plaksutame enne või plaksutame pärast? Mida? Plaksutage enne ja plaksutage pärast ka. Nii, ja ma palun siis küsimusi. Ei oska küsida. Ma siis räägin täiendusjutu, kui võib. Tähendab, see ühe huvitava fakti sain teada. Enam vähem samast ajast ma Tõnule rääkisin seda korra. Aga ma pean prillid ninale panema, sest et ma neid nimesid nüüd peast ei mäleta. Nimelt rääkis mulle üks Viini filoloog, Fenno Krist, sellest, millise panuse andsid Viini astronoomid soome-ugri keelte uurimisse.
tähendab ajaloolise panuse, mida kõrgelt hinnatakse. Ja see oli siis nii, et selle 18. sajandil uuriti väga innukalt Veenuse üleminekut päikesest. Selleks, et määrata siis päikesesüsteemi mõõtmeid suurust. Ja üks nendest üleminekutest toimus siis 1769 ja siis eri maailma otsustes seda kõike mõõdeti. Ja oli ka siis Viini observatooriumi ekspeditsioon Norrasse. Ja seal oli siis see Viini observatooriumi direktori nimi oli Maximilian Hell. Ja sellel mehel oli abiline. Abilise nimi oli Janos Sainovic või kuidagi Sainovic või midagi sinukest, kes oli ungarlane. Ja kui nad hakkasid siis sinna Norrasse sõitma, siis see Maximilian Hell oli kuulnud sellest, et just kui saami keeltel olevat mingisugust seost ungari keelega. Ja ta võttis siis selle oma ungarlasest abilise kaasa, et too siis mitte ainult aitaks astronoomilistes vaatlustes, vaid ka siis uuriks, kas tõesti on sellel tõepõhjal. Ja sellest ekspeditsioonist sündis siis kaks traktaati. Üks traktaat siis puudutas astronoomilisi vaatlusi. Nii, selle asja nimi oli siis Observatorium Transitus Veneris Ante Discum Solis ja nii edasi, eks ole. Ilmus siis 1770. aastal ja astronoomilise ühiku pikkuseks mõõdeti 151,7 miljonit kilometrit. Ma vaatasin, et see on kõigest 1,4% mööda. Ole nagu paha, eks ole. Aga samas ilmus ka teine traktaat, mida see oli siis Maximilian Hell oli selle traktaadi autor. Ja teine traktaat oli siis Demonstratio idioma ungarorum et laconum idem esse. Ja see oli siis suur panus fenno-kristiku arengusse. Vaat juhke noovitab ka. Aga kuidas ta sellega seotud oli? Sama aeg. Enam vähem. 18. sajand, muud ei midagi. Ja samal planeedil. ja samal planeedil toimus kogu selle. Lihtsalt noh, kogu see jutt ei võta tervet seminari, aga kibeles nagu jah. Et ma kasutasin oma positsiooni ära. On, need on küsimusi, jah. Ei, see oli see küsimus. See on nüüd ka lisa kommentaar. No. Laiendab veel. Et kuidas ka meie töö on seotud alati ühiteks. Ta on küll seotud, et see teleilmuvaid jaugest lähtatakse. Suure tõenäosusega ta vaatas ka päikese plekke, kuna tema käest on pärituks päikese plekkide koordinaatide paigaldamise meetod. Ja suure tõenäosusega on tema mõttud plekkid ka nendes andmebaasides, millega mina töö olen teinud. Nii et ei ole midagi nii, et kui astronoomias teed midagi, et siis asi on ämbriks ülesud. Kõik jääb, kõik on olemas. See, isegi see meil on meie observatooriumis ühe minu kaudu ütleme oma panuse teinud kogunud ja andnud, mida on, mis on läinud juba arvutuses sisse. Tore! Nii ta tõepoolest oli, jah. Väikse plekke ta võetis tõesti ja see ei mul mainimata, aga tegelikult ta tegeles sellega tõesti. Kuidas nüüd on ette nähtud plekid või laigud? Mõni räägib nii ja mõni naa. Hea lapsel mitu nime. Kas seal on vahet ka või on üks sama asja? Jaa, no kõige suurem spetsialist meil. See on tõlke küsimus. Inglis on ta spot, eesti keel on ikkagi spot, nii laigu väkke. Kuidas tunnet jääks kiidab? Just nimelt, aga siis tuleb kindlaks jääma selleks ole, kui ta. Aga sina kui toimetaja, kumba sa seal vastu võtad? Aga praegu kui tuleks viis. Ma ei mäleta enam. Mul on ju meelest ainult. No nii. Kõige võiks täiendava kommentaari.
ma juhuslikult vaatasin täna ka Wikipeediast järele, mis mees see Delille on ja siis hakkas siga, siis ma esim, ma ei tea, võibolla ma magasin maha, kas sa üksid, et ta on ka mingi oma temperatuuriskaala oma ajal teinud võibolla. Jaa, sellest ma rääksin. Jaa, jaa. Lisaks iga suustele peama. Ja null oli keemise temperatuur, mulle nii palju meelda. Aga kuidas ta oli siis tagurpidi või? Tagurpidi, jah. Aa, seda mõttesin, et kas ma sain valesti aru, või oli see tagurpidi? Mitte sajaks, vaid 150 jagatud see vahe. Ja tagurpidi siis? Muide ka sellel samal seltsusel oli ka tagupidi ju. Algselt. Nii kaua kui räägitakse, et oli see Carl Linné oli see mees, kes ta õiget pidi käänas. No nii, veel tarku täiendust. Marjad testis käe püsti. Ma ei näinud. See on mõtis, kui see ta läks Tartust läbi ja mõtis kooli. Aga mis siis Tartus üldse oli? Tartu tehti ju põhjasõja ja selleks ajaks oli ta juba kosunud, ma arvan, ikka maju pidi ikkagi olema juba. Mida pidi seal olema, mille koodi laate ja oli põhjas sinna Kindlasti, see oli pärast, noh, tükk aega ikkagi pärast seda, kui Seremetjev tegi puhta töö siin. Kui Peeter esimene rajus akna läbi Eesti, Euroopasse. Ja läks Hollandisse kardineid ostma aknaid. Nii kui Rannab kirjutab on vasta raamat. Pidi midagi olema siiski. Hollandist tõi lippu ka, Peeter. Kuidas? Lippu värvid ka tõi Peeter sealt ju. Lippu värvid tõi ka, jah. Pani on teispidi ritta. Ja punase tegi, väga kahvatuks. Kas need lippuvärvid on? Nad on samad, aga nad teistpidi, eks ole? Jah. No prantslastel on ka, aga jällegi teistpidi. Prantslastel on hoopiski ristipidi, eks ole? No jah. Need värvid on ju väga paljudel riikidel. Need ei pleekinud. Asi oli selles. Et ammu oli teada niisugused variantid nende värvide saamiseks, mis ei pleekinud kergesti ja no ilus ka. No nii, veel täiendusi, kommentaare? No plaksutame siis veel korra. Aitäh!